Первишӹ эдемвлӓ ӹлӹмӹ вӓрвлӓштӹм йогывлӓ дон ӓнгӹрвлӓ тӹреш айыренӹт. Финн-угорвлӓ Йыл дон Вичӹ тӹрвлӓшкӹ иктӓ 2000 и перви ӹлӓш толыныт. Перви Йыл тӹрӹштӹш халыквлӓ дон антик жепӓш Греци дӓ Перси халыквлӓӓт выжалымаш кӹлвлӓм кыченӹт. Йыл мыч викингвлӓ годшен кӹзӹт якте мам-шон выжален каштшы кого вышвлӓ сӓрненӹт. Выжален каштшывлӓ Йыл йогы дон Балти тангыж лоштыш халыквлӓ донат кӹлвлӓм виӓнгденӹт. Марынвлӓ Йыл йогы тӹрӹштӹ ӹлӓт. Йылын шалахай монгыржы лапы дӓ тӧр ландшафтан, тӹштӹ алык марынвлӓ ӹлӓт. Кырык марынвлӓ Йылын вургымла сирӹштӹжӹ ӹлӓт. Кырык марынвлӓ цилӓжӹ иктӓ 500 тӹжем нӓрӹн ылыт. Йыл гач марынвлӓм ушен шалгышы паром каштеш. Кырык сирӹштӹ ӹнде кымшы гӓнӓ мары айом эртӓрӓт. Мары мыры айо цилӓ марыным кыце Марий Элышты, тенгеок тӹдӹ гӹц ӧрдӹжтӹ ӹлӹшӹвлӓм иктӹшкӹ ушен шалга. Алык марынвлӓ кырык марынвлӓ гишӓн мырызы халык манын попат. Мыры айом Кырык мары районышты Кого Йынгын Йылышкы йоген пырымы тура сирӹштӹ эртӓрӓт. Мыры айошкы толшы хынавлӓ ӹшке регионыштыш халык выргемӹм чиэн толыт. Тенге икжӓк-иктӹштӹ докы интересӓт шачеш. Кӹзӹтшӹ жепӓш мары тӹрлецвлӓштӹ шуды дӓ пеледӹш орнаментвлӓ когорак вӓрӹм йӓшнӓт. Тенгеок пушӓнгӹ дон иӓн фигурвлӓӓт стилизуен анжыкталтыт. Кырык мары халык выргем алык марынвлӓ гӹц ыргымы стильжӹ донат айыртемӓлтеш. Картук солашты первиш мары тӹрлецвлӓм переген кодаш цацат. Когон яратем мӹньӹ тӹрлӓш, тымденӹт мӹньӹм изинекок, ӓвӓм тымден, тӹрлӓш цацем. Погем первишӹ марла тыгырвлӓм. Теве ти мӹнь вӹлнем тыгыр ылеш 100 иӓш. Вот первишӹ ылеш. Нашмак, шарпан, нашмак, пӹлӹш сергӓ, тӓнгӓн кайтан, мел онг. Тидӹ вот цилӓ ӹштӹмӹ итӹн дон сапонжат вӹцкӹж итӹн, тидӹжӓт итӹн тыгыр ылеш. Тыменям, книгӓвлӓмӓт лыдам, погем мары орнаментвлӓм, узорвлӓм, первишӹ мары, кырык мары костюмвлӓ гӹцӹн, запонвлӓ гӹцӹн, пӱэргӹ тыгырешӓт теве тӹрленӓм, запонвлӓэшӓт, тевеш вӹдӹл тӹрлӹмӹ тоже молнамшы первишӹвлӓ гӹцӹнок узорвлӓ. Кырык сирӹштӹ тӹрлӹмӓш пӓшӓ техень тилошты пӹтен кен ылын. Вес пачаш тидӹм уэмдӓш келеш. Школыштат тетявлӓлӓн тымдаш вӓрештеш, кружокымат школышты пачынна, вышивание крестик лӹмӓн кружокым погенӓ, вот молнамшы узорвлӓм, первишӹвлӓм, тетявлӓмӓт тӹрлӓш тымденӓ. Мӹнь ӹшке мары халыкем когон яратем, традицивлӓжӹм, овуцавлӓжӹм халыкем дон когоэшнем. И кердмем семӹнь мам ӹштен кердӓм, ӹшке халыкемлӓн ӹштӓш цацем. Тошты мары тыгырым тӹрлӹмӹ годым геометриӓн тӹрлецвлӓм кычылтмы. Тӹнг цӹрежӹ шимӓкӓ-якшаргы. Кырык мары халык выргемӹн тӹнг элементжӹ шукы цӹреӓн ӹштӹ, кыдым кыце ӹдӹрӓмӓшвлӓ, тенгеок пӱэргӹвлӓӓт ӹштӓлӹт. Ӹштӹ эдемӹм ӹшӹклӹшӹ функцим ӹштен шалга. Тӹдӹ худа сӹнзӓ дӓ шая гӹц перегӓ. Ӹштӹм анжен, эдемӹн пуйырымашыжым лыдаш дӓ ясывлӓжӹм пӓлӓш лиэш. Шонгы эдемвлӓ ӹштӹм цӧклӹмӹ годымат кычылтыт. Эдем первишенок ӹшке йӹр ылшы ӹлӹмӹ вӓр дон ӹлӹмӓшӹжӹм махань-шон рӹжлӹ хӓдӹрвлӓ доно сӹлнештӓрӓш цацен. Кечӹ йӹдеӓш пӓшӓ гӹц пасна тӹдӹ цеверлык гишӓнӓт шанен. Ӧрӓт веле, махань сӹлнӹ ӹзгӓрвлӓм эдемвлӓ ӹштен кердӹт. Салымсолашты кӹзӹтӓт эче цевер ӹштӹвлӓм коат. Никон Игнатьев лӹмӓн кырык мары литература музейӹштӹ «Пуйырымашын ӹштӹ» проект семӹнь ӹштӹвлӓм коат. Ти солаэш, Салымсолаэш, пӹтӓриш кырык мары писатель Никон Васильевич Игнатьев шачын. Тӹдӹ шачын 1963-мшӹ ин, и вот 100 и шомы лӹмешӹжӹ жепеш ти музейӹм ӹштӹмӹ, пачмы. Ти когуцажы тидӹ ӹштӹгомаш. А ӹштӹгомашыжы, мӓнмӓн, уже Кырык мары районышты пӹтӓ манаш лиэш. Районыштынажы цилӓжӓт кок папа веле ӹштӹм коат. Кӹзӹт станокым ӹштӹшӹ иктӓт уке. Кым станокым монам цилӓжӹ. Вот иктӹ тиштӓкен музейӹштӹ, иктӹ тонем, иктӹ у музейлӓн эче материалым погем, музей истории горномарийского народа, вот новый музейӹшкӹ эче ик станокым монам. А мӹньӹ первиш ӹштӹвлӓм анжем, погем, анжем дӓ тӹнӓм шанавӹл цветӹм, тӱсӹм анжыделыт. Улы ош ӹштӹвлӓ, улы кӹрӓн ӹштӹвлӓ, например, коричневый вет. Кӹзӹтӓт теве тошты годшы шарпаным ли ӹштӹм нӓлӓт вет, первишӹвлӓ. Тӱсӹштӹ махань ылын, техеньок. Мӹньӹн шанымаш улы, ти каргыжвлӓм, пушӓнгӹ каргыжым, пушӓнгӹ важвлӓм, шудывлӓм поген анжен, анзыкылажы те тидӹ шӹртӹвлӓмӓт, мам материалвлӓм чиӓлтен анжаш практикышты тидӹм ӹштен анжынем. Музейӹштӹ кырык мары сирӹзӹвлӓ, артньыквлӓ дӓ поэтвлӓ гишӓн веле агыл пӓлен нӓлӓт. Тӹдӹн экспозициштӹжӹ тенгеок этнографи материалымат кымдан анжыктымы. Музей пелен рушӓрня школ ӹштӓ. Тӹштӹ ӹдӹрвлӓ ӹштӹм коаш тыменьӹт. Анзыклажым олым гӹц поханявлӓм ӹштӓш дӓ тӹдӹлӓн халык выргемӹм чиктӓш шанымаш улы. Пуры кечӹ лижӹ, шергӓкӓн пашкуды, родня, хынавлӓ! Тагачы пуры кырык мары мӱлӓндӹштӹ айо. Тишкӹ Мары Элӹн ӹдӹр-ӹрвезӹвлӓ погыненӹт. Тагачы мӓмнӓн кого сӓндӓлӹкӹштӹ дӓ республикыштат кого айо эртӓрӓлтеш. Ти айом шукын семӹнь районвлӓштӹ, халавлӓштӹ эртӓрӓт. А мӓмнӓн традици семӹнь кырык марышкы мыры айом эртӓрӓш манын цилӓн республика оголвлӓ гӹцӹн толыт. Пагалымы марий-влак, kallid marid, armas mari rahvas. Если вы знали бы, что я как эстонец здесь чувствую. Песня – это сила народа, это дух народа, это любовь народа. Спасибо вам, успехов, с праздником! кечӹ, кого хынавлӓ. Ти тылышты йыла шокшын кого сила, дӓ тек ти тыл сотемдӓрӓ мӓмнӓн мары мӱлӓндӹнӓм и ӱжеш шке докыжы пуры шӱмӓн дӓ соты йӓнгӓн эдемвлӓм. Эстони гӹц Марий Элышкы мыры айон символический тылжым Финно-Угрия ассоциацин родньык халыквлӓн центрӹм вуйлатышы Яак Прозес канден. Мары мыры традици кого культура лиӓлтмӓшлӓн негӹцӹм пуэн. Мыры айом эртӓрӹмӓш культурышты у корнывлӓм пачеш, кыды паштек шукырак мыры дӓ куштышы ансамбльвлӓ шачын кердӹт. Кӓрш — финн-угорвлӓн музыка инструмент. Кӓршӹм горизонтально кишӹ арфа манын лӹмдӓт. Кырык сирӹштӹш Йоласал солашты коклы и гӹцӓт шукырак ӹнде тетявлӓн кӓрш ансамбль ӹштӓ. Тӓ анзылныда Йоласал музыкальный школын кӓрш мастарвлӓ шӹнзӓт. Кӓрш ансамбль лӹмжӹ «Шыжарвлӓ». Малын шыжарвлӓ? Ӓкӓк шыжаравлӓ. Ылын гӹньӹ семьяшты иктӹ когорак ӹдӹржӹ толеш гӹньӹ, изижӹ толын обязательно. Кӓршӹм тымден 37 и. 37 и тымдем, а тӹшкевекшӹ шукы тыменям Микрӓк музыкальный школышты Тамара Андреевна Ягельдина доно. Мӹньӹн ученицем Куприна Юля тымен тартушты. Тӹдӹ мӓлӓннӓ кӹлӹм ӹштӓш палшен, сету кӹлӹм кычаш. Мӓ тӹшкӹ кок гӓнӓ каштынна, и токына тоже толыныт кок гӓнӓ. Вӓреш кӓненнӓ. Пӓлӹм ылына финский кӓрш кантелиствлӓ дон, эстонский кантелиствлӓ дон тоже каштмашты вӓреш шакташ вӓрештӹн. Инструментшӹ вет йымы инструмент идӹлеш когон. Тидӹ пурышкы, тамахань сотышкы призывайын инструмент, кымалтышышкы. Вот, ну тӹштӹжӹ вет ӹдӹрӓмӓшвлӓ допускалтел, тидӹ ылын пӱэргӹ дела. Вот пӱэргӹвлӓ ти кымалмашты шактенӹт, коклышы курымын покшалныжат эче ылыныт кырык марыштат пӱэргӹ кӓрш мастарвлӓ, ӹдӹрӓмӓшвлӓ. А алык марышты кодын ылын пӱэргӹвлӓ. Вот Тойдемар ылын кон яжо кӓрш мастар. Йоласал музыкальный школышты ӹрвезӹвлӓ толыныт. Кынам нинӹ толыныт, нинӹлӓн кон шукы шайыштынам, что ти пӱэргӹ инструмент, кон шукы фотокарточкым анжыктенӓм. Мӓмнӓн мары кӓршнӓӓт толжы пӱэргӹвлӓ докы вес пачаш. Вот тидӹ мӹньӹн целем ылеш кӹзӹт. Эдемвлӓ тӹжем и первиӓт кӓршӹм ӹштенӹт дӓ шактенӹт. Кӓршӹм шактымы годым халыкын историжӹ гишӓн шайыцшы мырывлӓм мыренӹт. Кӓрш дон халык семлӓ курымвлӓ доно кидӓ-кидӓ каштыныт. Кӓрш ӹштӹшӹ мастарвлӓ сӓмӹрӹквлӓлӓн пылвуй гӹц пылвуйышкы мастарыштын секретвлӓштӹм пуат. У меня отец закончил музыкальную школу в Козьмодемьянске в 1932 году. Но когда он пришел с войны, я немножко начал приглядываться к его работе, и я уже самостоятельно стал делать инструменты. И в основном на Микряковской стороне, Ялацкий район раньше был, там их реализовывал. Здесь непосредственно с первых же дней я организовал мастерскую. по изготовлению музыкальных инструментов. Валяется доска полезна, мне как-то душа даже болит вот за это. То, что мы даже хорошую древесину топим в печке. Последователей это трудно найти. Я вот обращался в отдел культуры, тоже говорил, давайте мне, говорю, людей, говорю, кого-нибудь там двух, трех человек, не больше, говорю, ну двух хотя бы. Да хотя бы одного даже, если бы был. И то бы было большое дело, чтобы кого-то научить этому ремеслу. В общем, как-то сейчас обстановка, видимо, такая. Серьезно к этому делу почему-то не больно подходит. Кӹзӹтшӹ жепӓш нелӹцвлӓ кӓршӹмӓт ӹшке семӹньжӹ тӹкӓлӹт. Кӓрш заказла и гӹц ишкӹ вашталт миӓт. Тене кӓрш ӹштӹшӹ мастар лач кок кӓршӹм веле ӹштен. Нӹнӹжӓт эче выжалыдеок кодыныт. Роберт Кашутин пу пӹчкедӹмӹ пӓшӓ гӹц пасна ӹлен ак керд. Эстон техень кого айом тӹнгӓлмӹлӓн 131 и темӹн. А мӓлӓн эче 3 вере темеш. Седӹндон тидӹ мары халыкын кӧргӹжӹм лӱлтӓ, ӹшке менталитетшӹм, кынам мыры халыкын шӱмжӹ, ойхыжы, сусужы, тидӹ иквӓреш погынымаш анжыкташ. Мары халык анзыкылаш пуйырымашыжы улы. Мӹнь тагачы пиш сусу ылам, пиш ӹнянен кодам. Айошкы толшывлӓлӓн иктӓт ӧрдӹжеш ак кодеп, кӧргӹштӹштӹ пакыла видӓш, пӓшӓшкӹ увлӓм лыкташ, молодавлӓм погаш, цымыраш пиш когон тидӹ палша. Концертӹн ме пеш шукы коштына, шукыракшым коштына ме районлашке, линна Голландийышты лиме, Испанийышты лиме, Венгрийышты, Финляндийышты лиме. Сонкалыклан тыланена пегыде тазалыкым, мӱнан дек чӱчкыдынракын толышт, палаш мыланна нунын кӱлеш историйышты. Ме вет ик калык улына, ожно пырля иленна, сандене вот кузе ожнысо илышым сайрак палаш манын, мыланна ваш-ваш кылым кучаш кӱлеш, ваш-ваш унала кошташ кӱлеш. Кырык марыштыш пӹлгом лӹвӓлнӹш музей йӹр пиш цевер ландшафтвлӓ. Музей кукшикӓ вӓрӹштӹ вӓрлӓнӓ. Тӹшец воля Йыл вӹкӹ мӹндӹркок кайын колта. Йӹржӹ ӹрӹжлӹ ыжар вӓрвлӓ дӓ тидӹм тӹшкӹ толшы цилӓ хынаок цакла. Этнографический музей пачмы тӹжем 1963-шы ин. Козьмодемьянск хала тӹнӓм 400 и юбилейжӹм пӓлдӹртен. Мары сола кудывичӹ. Мӓ анзылнына кого пӧрт. Ти пӧртӹм Отар сола гӹцӹн кандымы, пӧрт стройымы 1995-шӹмшӹ ин. Тома ваштареш куды, мӱгӹреп куды вӓрлӓнӓт, станоквлӓм перегӹмӹ левӓш, вольыкым мурдымы сарай дӓ арававлӓм дӓ тирлӓм перегӹмӹ вӓр. Кудышты первиӓт дӓ кӹзӹтӓт качкаш шолтат. Изи падеш шлӓн качкышым шолтат, а когоэш вольыклан. Кого скамейкывлӓштӹ шӹнзӓ первишӹ хӓдӹрвлӓ, шун коршоквлӓ, шӹшер коршоквлӓ, пун плошкавлӓм ужына. Козьмодемьянск халалан кӹзӹт 661 и, а мӓмнӓн музейлӓн 61 и. Музейӹм пачмашты дӓ тӹдӹн анзыкыла виӓнгдӹмӓштӹжӹ шукы силажым пиштен Михаил Платонович Романов. Тӹдӹ кӹзӹтӓт пӓшӓлӓ музейӹштӹ. Музейӹштӹ янгыштышы мардеж вӓкш, ӓпшӓткуды дӓ мӱкш оты улы. Тенгеок шим момоцаат улы, кыды араван вӹдсӹнзӓ лишнӹ вӓрлӓнӓ. Тетя садышты цилӓжӹ нӹл группа. Садикшӹн лӹмжӹ Изи мӱкш ылешӓт, группывлӓжӹнӓт лӹмӹштӹ Макы, Ландыш, Василёк, Изи мӧр. Тетя садышкы тагачы кечеш 69 сола гӹцӹн тетявлӓ каштыт. Мӓмнӓн тетя садыштына изи музейнӓ улы, кышты комы стан, тошты годшы хӓдӹр, выргемвлӓ, мӹжӓр, шавыр. Мӓ шукы пӓшӓм мары традицим, мары овуцам тетявлӓлӓн перегӹмӹ шотышты ӹштенӓ. Тетявлӓ тидӹм цилӓ пӓлӹштӹ манын, нӹнӹлӓн шӹрерӓкӹн тидӹм анжыкташ келеш, тӹнӓм веле мелӹн лит ӹшке мары халыкышты докы. Тетявлӓ, тӓ махань республикӹштӹ ӹледӓ? Мары Эл Республикышты ӹленӓ. Марий Эл Республикынажы махань столицыжы ыльы? Йошкар-Ола. Махань районышты ӹленӓ? Кырык мары районышты ӹленӓ. Шачынам мӹнь Кырык сиреш, ӹлем Кырык сирӹштӹ. Кырык марла лыдам, сирем, мырым мырем шӱм вашток. Пеледӹшвлӓ йӹвӓцӹнӹ тетя садна сагаок. Изи мӱкшвлӓ нӹнӹ вӹлнӹ мӱ погалта ладнанок. Тетя садна изи мӱкш, яратенӓ тӹньӹм пиш. Вӹсӓт мӱкшвлӓ, мӱкшвлӓ, мӱкш, кушкына мӓ и гӹц иш. Мӱкшвлӓ ӹлӓт кум пуляшты, пӓшӓм ӹштӓт литӹмӓш. Соты тетя сад томашты мадына мӓ вӓш-вӓш. Тетя садна изи мӱкш, яратенӓ тӹньӹм пиш. Вӹсӓт мӱкшвлӓ, мӱкшвлӓ, мӱкш, кушкына мӓ и гӹц иш. Мӹнь тагачы ӹшке туан велӹшкем толынам, ти кырык мареш шачынам. И ти кого айом мӹньӹн сола гӹц толшы кӓрш мастар ансамбль пачы. Тидӹ мӹньӹм пиш когонок куандара. Кымшы гӓнӓ ти сӹлнӹ вӓрӹштӹ ти айо эртӓрӓлтеш. А кого техень мыры айо семӹньжӹ мӓ танамшенок эстон халыкын мыры айожым анженнӓ. И тагачы Эстони гӹцӹн тыл тольы, и мӓ туваймаштына кырык мары дӓ вес мары халыкат техень кого хорымок Эстоништӹш гань пога лиэш. Лапа лудыжы. Сӹрнӓлеш, ват лыдыжы йӹр-йӹр сӹрнӓлеш. Кышакен кышашыжы мышаш манеш, кышакен кышашыжы мышаш манеш. Мӓмнӓн Марьянажы шӹндӹкеш сӹрнӓлеш, мӓмнӓн Марьянажы шӹндӹкеш сӹрнӓлеш. Мӹньӹжӹм кыцелӓ ситӓрӹшӓш манеш, мӹньӹжӹм кыцелӓ ситӓрӹшӓш манеш. Эстони мӱлӓндӹ гӹц толшы мыры айом эртӓрӹмӹ традици Марий Элышты у рокым мон дӓ шке корнывлӓжӹ доно виӓнгеш. Эстонвлӓ мыры айом халыкын кышамжым понгыжтарымы доно кӹлдӓт гӹнь, марынвлӓ тидӹм кӓнгӹж тӹнгӓлмӹ доно кӹлдӓт. Мыры айо паштек пеледӹш айом эртӓрӓт. Тенге гӹнят, марынвлӓ ӹшке мыры айоштым яратен колтенӹт дӓ тӹдӹ ӹнде традицишкӹ сӓрнӓлтӓш тӹнгӓлӹн.